Okay, so eia nō kākou ma Maui nei, a ʻo kēia ke kai o ʻAlalākeiki ma waena o Maui a me Kahoʻolawe. A ma waena o Kahoʻolawe me Lānaʻi, ʻo ia nō ʻo Kealaikahiki. A he mea nui kēia i nā i ko kākou hoa hoʻokele waʻa no ka mea a ʻo kēia ke ala holo ana i Kahiki. Wahi a ka lohe, ʻo kekahi moʻolelo e pili ana iā Honuaʻula, ua kapa ʻia ʻo Honuaʻula ma muli o ka noho ʻana o ʻOlopana a me Moʻikeha ma Kahiki, a i ka hoʻi ʻana mai, ua kapa ʻia kekahi mau ʻāina no nā hoa hoa holomoana o Moʻikeha a ʻo Honuaʻula kekahi inoa, wahi a ka lohe. Nui nā moʻolelo, ʻo ia kekahi o nā moʻolelo. I ka makahiki 17 76 i hoʻouka kaua ai ʻo Kalaniʻōpuʻu me Kahekili ma Wailuku, akā ma Keoneʻōʻio i pae ai nā waʻa o Kalaniʻōpuʻu. A me he mea lā, Manaʻo, ua kuhi hewa ʻo Kalaniʻōpuʻu ʻaʻole mākaukau ko Kahekili mā, akā ua mākaukau nō a ua lanakila ʻo Kahekili mā. So, ʻo Honuaʻula kua laʻolaʻo kekahi ʻōlelo noʻeau kaulana no kēia ʻāina ʻo Honuaʻula, a ʻōlelo ʻia, ma muli o ka hāʻawe ʻana o nā ʻeke kaumaha ma luna o ke kua o nā kānaka o Honuaʻula, ua laʻolaʻo ko lākou kua, a ʻo ia ke kumu i ʻōlelo ʻia ai Honuaʻula kua laʻolaʻo.